Нумаях пулмасть харпӑрлӑхра хӗҫ-пӑшал тытас тата унпа усӑ курас йӗрке улшӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра пӑшал туянма ирӗк панӑшӑн 2000 тенкӗ, усӑ курнӑшӑн вара 500 тенкӗ тӳлеттереҫҫӗ. Чӑваш Енре килте пӑшал тытакансем йышлӑ-и? Йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ вӗсем. Кун пирки паян шалти ӗҫсен министерствинче каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан 16 пин ҫурӑ ҫыннӑн пӑшал пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 26 пин ытла хӗҫ-пӑшал шутланать. Шалти ӗҫсен министерстви ҫынсем ӑна мӗнле упранине, хӑйсемпе пӗрле илсе ҫӳренине тата усӑ курнине тӗрӗслесех тӑрать. Кашни пӑшалӑн уйрӑм лицензи пулмалла. 5 ҫулта пӗрре пӑшал усӑ курма ирӗк паракан хута ҫӗнетсе тӑмалла. Ҫакна вӑхӑтра тумасан 500 тенкӗ е ытларах та штраф тӳлемелле пулать. Шел пулин те, пӑшалпа усӑ курса тунӑ преступленисем республикӑра чакмаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 105 пулнӑ. Йӗркене пӑснӑ 121 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пине яхӑн хӗҫ-пӑшал тата 5000 ытла снарядпа патрон туртса илнӗ. Шалти ӗҫсен министерствине хӑй ирӗкӗпе 79 ҫын пӑшал килсе панӑ. Ҫакӑншӑн вӗсене пӗтӗмӗшле 250 пин тенкӗ укҫа тӳленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев.